Kita lagi di angkringan Nusantara nih. Angkringan Nusantara di Kota Bangko. Hop, ini pesanan kita udah jadi. Nih gengs, pesanan kita udah jadi nih. Ada ceker, ada empela, ada telur puyuh, ada sayap ayam juga, ada tahu. Jadi gua pesen yang standar aja, nasinya nasi putih. Jadi ini kita lagi di Kota Bangko, suasana malam minggu. Selamat makan.